Ӗҫмелли шывсӑр юлтӑмӑр тесе ял ҫыннисем пирӗн редакцие юлашки вӑхӑтра ҫине-ҫине шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Вӑрмар, Пӑрачкав районӗсенче пурӑнакансем хӑйсен нуши пирки пӗлтерчӗҫ. Ку ыйтӑва правительство шайӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттерчӗ. Шыв ыйтӑвӗ республикӑри нумай ялта ҫивӗч тӑрать. Кун пирки ҫынсем социаллӑ сетьри ушкӑнсенче тӑтӑшах ҫыраҫҫӗ. Регион управленийӗн центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере кӑна ҫавнашкал 112 хыпар шута илнӗ. Ытларах Вӑрмар, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Пӑрачкав районӗсенче пурӑнакансем кӑмӑлсӑр. Влаҫра тӑракансемпе тӗл пулсан та ҫынсем хӑйсен нуши пирки пӗлтерме васкаҫҫӗ. Акӑ Шупашкар районӗнчи Кипечкассипе Варпуҫӗнче те шыв ыйтӑвӗ татӑлассине пысӑк шанӑҫпа кӗтеҫҫӗ. Ҫӑлӗсем ялта нумай пулман, вӗсем тарӑн, 30 метр таранах. Шывӗ нихҫан та ҫитмен ку ялта. Халь ӗнтӗ ҫамрӑк ҫынсем кам скважина чавкаланӑ, но шывӗ ҫавах япӑх. Шывӗ питӗ хытӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӑл йӗркеллӗ шыв мар. Мунчара юр тултаратпӑр, типӗ шыв тӑватпӑр. Ӗнтӗ кам гаражран таҫтан бидонсемпе турттаратпӑр шыв. Шыв ҫуккӑ пирӗн, типеҫҫӗ ҫӑлсем. Пусӑсем килте пур пирӗн. Пусӑри шыв ҫитмест. Пусӑри шывсем типеҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑх сӑлтавне канашлура скважинӑсемпе башньӑсем юхӑнни, шыв уҫлакан насус хатӗрӗсем хӑватсӑр пулни, ҫӗр айӗнчи ҫӑлсен шайӗ чакни тесе палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Нумай ҫӗрте шывпа тивӗҫтерекен объектсене халӑх пуҫарӑвӗн программипе ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ валли регион хыснинчен те укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр районсене федераци тата республика бюджечӗсенчен 183 миллион тенкӗ яхӑн валеҫнӗ. Кӑҫал 100 миллион тенкӗ. Республикӑра тӗрлӗ сӑлтава пула хуҫасӑр юлнӑ шыв башнисем те сахал мар. Олег Николаев муниципалитетсене икӗ эрнере вӗсен шутне баланс ҫине хӑҫан илессине палӑртма хушрӗ. Ҫавӑн пекех 2023 ҫулччен Шӑмӑршӑри шыв управӑшне туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Ӑна хута ярсан республикӑри 48 пин ытла ҫынна таса шывпа тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина.